Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai murid-murid yang dirahmati Allah sekalian, apa khabar semua? Saya Ustaz Nur Hisham bin Abdul Majid, guru pendidikan Islam anda pada hari ini. Sudahkah anda bersedia untuk memulakan sesi pembelajaran pendidikan Islam kita ini? Topik yang kita akan pelajari pada hari ini adalah Bidah Al-Quran tingkatan 3 yang bertajuk Panca Indera yang dimanfaatkan. Dari surah Al-A'raf ayat 179. Murid-murid, sila buka buku teks muka surat 19 hingga 24. Murid-murid sekalian, mari kita saksi dua video ini sebagai set induksi sebelum kita mula pembelajaran kita hari ini. Di dalam neraka, yang ada hanyalah siksaan semata, tanpa ada nikmat sedikit pun. Tiada hari yang akan dilalui oleh manusia tanpa siksaan. Dan malaikat penjaga neraka tanpa ampun dan belas kasih akan menyiksa manusia, baik dari siksa yang berat maupun yang ringan. Dari An-Nu'man bin Bashir dia berkata, Rasulullah SAW telah bersabda, sesungguhnya siksa penghuni neraka yang paling ringan adalah seseorang yang dipakaikan sepasang terompah yang terbuat dari api sehingga otaknya mendidih sebagaimana mendidihnya air yang sedang direbus. Pada saat itu orang tersebut mengira bahwasanya dialah orang yang mendapat siksaan yang paling pedih, padahal ia adalah penghuni neraka yang paling ringan siksanya. Pemirsa Bahtera Islam, walaupun sudah dikabarkan dengan sangat jelas akan pedihnya siksa neraka yang akan didapatkan oleh manusia, namun tetap saja manusia tidak takut dalam melakukan dosa. Bahkan terkadang sebagian justru bangga dalam berbuat dosa. Pemirsa Bahtera Islam, jika maksiat dan dosa yang dimaksud adalah kebahagiaan, namun menuju neraka, maka itu bukanlah kebahagiaan. Dan jika kesulitan, kepedihan dan kesusahan, namun berbuah surga, maka itu bukanlah kesusahan. Semoga kita terhindar dari siksa neraka, baik siksaan yang ringan maupun siksaan yang berat. Surga merupakan bukti yang paling besar bahwa Allah sangat menyayangi hamba-hambanya yang selalu taat dan tunduk kepadanya. Karena hanya hamba yang taat saja yang akan memperoleh kenikmatan surga tersebut. Luar biasanya, semua kenikmatan yang ada dalam surga tidak pernah dibayangkan dan dilihat serta dirasakan oleh manusia. Dalam artian, seindah-indahnya pemandangan yang kita lihat, itu tidak menggambarkan sedikit pun keindahan surga. Cerita surga tentang keindahan dan kenikmatan yang kita dengar atau yang kita baca dari buku, itu hanya gambaran belaka. Aslinya jauh lebih indah dan nikmat dari yang didengar dan dibaca. Yang terbersit dalam hati kita tentang surga melebihi itu semua. Allah berfirman dalam Quran surat As-Sajdah ayat 17, maka tidak seorang pun mengetahui apa yang disembunyikan untuk mereka, yaitu bermacam-macam nikmat yang menyenangkan hati sebagai balasan terhadap apa yang mereka kerjakan. Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menjanjikan surga bagi hambanya yang beriman, bertakwa, rajin beribadah, berbuat baik, dan selalu mentaati dan mengikuti syariat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lantas, bagaimana gambaran kehidupan surga itu yang sudah dijanjikannya? Berikut ini kami rangkum, hanyalah gambaran sebagian kenikmatan di surga berdasarkan Al-Quran dan hadis. Tanah surga. Surga tidak diciptakan dari tanah dan batu sebagaimana di dunia. Akan tetapi, tanah di surga tercipta dari minyak kasturi dan za'faran, jenis tumbuh-tumbuhan. Jika disentuh, kehalusannya laksana darmaka, yaitu tepung putih yang halus dan lembut. Apa yang anda dapat perhatikan dari dua video ini? Didapati keadaan di neraka dan syurga. Situasi pertama menunjukkan mereka yang diseksa atas mereka yang tidak memanfaatkan panca indera. Situasi yang kedua pula menunjukkan balasan syurga bagi yang memanfaatkan panca indera. Jom kita kaji kedua-dua situasi ini, apa yang dinyatakan dalam tajuk yang kita akan pelajari. Baik, murid-murid sekalian, sebelum kita mulakan pembelajaran,
kita lihat objektif yang kita akan pelajari pada hari ini. Yang pertama, murid dapat menterjemahkan ayat dengan baik. Yang kedua, murid dapat menjelaskan tentang penghuni neraka. Yang ketiga, murid dapat menyelaraikan keadaan penghuni neraka. Yang keempat, murid dapat menyatakan cara memanfaatkan panca indera. Yang ketiga, murid dapat menerangkan pengajaran ayat. Sekarang mari kita baca surah Al-A'raf ayat 179 secara talaqi musyafahah. Dengar Ustaz baik-baik. Saya baca dulu, kamu semua semak bacaan saya sebagai bacaan contoh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Baik murid-murid, kita lihat pula terjemahan ayat ini pula. Semua ikut bacaan terjemahan saya sama-sama. Maksudnya ialah, sesungguhnya kami jadikan untuk isi neraka Jahannam kebanyakannya dari jin dan manusia. Mereka mempunyai hati tapi tidak dipergunakannya untuk memahami ayat-ayat Allah. Mereka mempunyai mata tetapi tidak dipergunakan untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Dan mereka mempunyai telinga tetapi tidak dipergunakan untuk mendengar ayat-ayat Allah. Mereka itu sebagai binatang ternakan, bahkan mereka lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Seperti yang murid-murid lihat di dalam slide ini, siapakah penghuni neraka? Murid-murid sekalian? Ya, betul. Sebahagian besar penghuninya terdiri dari jin dan manusia. Apa kesalahan mereka yang menyebabkan mereka akan dimasukkan ke dalam api neraka? Bagaimana pula dengan penghuni syurga? Ya, sebahagian besar penghuninya terdiri dari jin dan manusia juga. Apakah amalan mereka yang memudahkan mereka dimasukkan ke dalam syurga? Ya, pandai murid-murid. Manusia dan jin yang beramal dengan amalan yang baik dan berlandaskan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik murid-murid. Topik yang kita pelajari dalam ayat ini tentang balasan neraka bagi yang tidak memanfaatkan panca indera, iaitu yang pertama hati kita, yang kedua mata kita, yang ketiga telinga kita. Kita lihat apakah keadaan penghuni neraka bagi kesalahan mereka yang tidak memanfaatkan panca indera ini. Yang pertama, penghuni neraka akan diseret secara beramai-ramai ke neraka dengan keadaan bertiarap di atas muka mereka. Yang kedua,
wajah penghuni neraka hitam legam akibat mereka tidak melakukan suruhan Allah. Yang ketiga, orang yang menyeleweng daripada ajaran Allah menjadi bahan bakar api neraka Jahannam. Yang keempat, penghuni neraka memohon hidup kembali di atas muka bumi ini untuk beramal soleh. Yang kelima, orang kafir dan munafik akan kekal di dalam neraka selama-lamanya. Jadi murid-murid, untuk menyelamatkan kita dari disiksa di dalam neraka, maka kita hendaklah mengikut cara bagaimana kita hendak memanfaatkan panca indera untuk mencari kebenaran dengan perkara makruf. Iaitu kita kena berbuat kebaikan. Yang pertama, kita kena mempelajari dan memahami Al-Quran dan hadis. Yang kedua, mengambil iktibar dengan kebesaran dan kekuasaan Allah. Yang ketiga, mata melihat segala ciptaan Allah untuk menambahkan keimanan. Yang keempat, telinga mendengar ayat-ayat Al-Quran dan pengajian daripada guru. Seterusnya, kita lihat pula bagaimana cara memanfaatkan panca indera bagi mencari kebenaran dengan mencegah kemungkaran. Baik murid, yang pertama, berusaha membetulkan salah faham kandungan ayat-ayat Al-Quran dan hadis. Yang kedua, berusaha menyedarkan manusia supaya tidak lalai dari mengambil iktibar daripada kebesaran Allah. Yang ketiga, berusaha menjauhkan diri daripada melihat perkara-perkara yang haram. Yang keempat, berusaha mengelakkan diri daripada mendengar perkara yang negatif seperti mengumpat dan fitnah. Akhir sekali murid-murid, kita akan teruskan lagi pembelajaran dengan kita mengambil pengajaran dari ayat ini. Yang pertama, umat Islam hendaklah melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan larangannya. Yang kedua, umat Islam hendaklah memanfaatkan hati, mata, telinga dan panca indera lain kerana ianya adalah amanah daripada Allah. Yang ketiga, kita hendaklah bersyukur dan menzahirkan kelebihan manusia berbanding haiwan kerana Allah memberi akal berbanding haiwan yang tidak ada akal. Yang keempat, kita hendaklah mengelakkan diri daripada orang yang lalai supaya tidak diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, sebelum kita akhiri pembelajaran kita hari ini, bagi memperkukuhkan dan pengayaan apa yang kita pelajari ini, dan juga bagi menguji minda anda supaya kita sama-sama kita jawab soalan ini sama ada betul ataupun salah. Baik, kita lihat di slide kita. Soalan yang pertama, penghuni neraka akan diseret beramai-ramai ke neraka. Betul ke salah? Ya, betul. Soalan yang kedua, orang fasik akan menjadi bahan bakar api neraka. Betul ataupun salah? Ya, betul. Orang fasik orang yang melakukan dosa. Setiap dosa akan dibalas ke dalam api neraka. Yang ketiga, muka penghuni neraka menjadi biru
akibat penderhakaan mereka kepada Allah. Menjadi biru, bukannya merah. Itu ke tidak? Itu ke salah? Salah. Yang keempat, orang munafik akan kekal di dalam neraka selama-lamanya. Orang munafik dengan orang kafir akan masuk ke dalam api neraka. Seperti mana yang kita sebutkan kita pembelajaran sebentar tadi. Baik, seterusnya Ustaz akan uji minda kamu semua dengan memberi soalan kebat pula. Cuba kita baca sama-sama soalan ini. Baik, firman Allah Subhanahu wa taala, maksudnya sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati semuanya akan ditanya apa yang kita lakukan. Daripada surah Al-Isra ayat 36. Itu sebagai stimulus dia. Jadi soalannya, huraikan hujah bagaimanakah anda memanfaatkan panca indera di atas untuk menjadi seorang murid yang berjaya dalam akademik. Pastikan kamu jawab merangkumi 4 elemen penting, iaitu mesti ada isi, ada huraian, ada huraian lengkap, akhirnya mesti ada kesimpulan. Baik murid-murid, jawapan anda bagus dan bernas. Ustaz beri jawapan contoh dalam elemen isi sahaja. Jadi anda akan huraikan lagi dengan lebih terperinci. Antara isi yang saya kongsikan dengan anda semua, iaitu yang pertama, saya akan memanfaatkan hati untuk memahami sesuatu perkara, terutama pelajaran. Itu isi yang pertama. Kamu boleh pilih. Isi yang kedua, memanfaatkan mata untuk membaca dan mengulang kaji. Mengulang kaji pelajaran. Itu yang isi yang kedua. Dan yang ketiga, memanfaatkan telinga untuk mendengar dengan khusyuk pelajaran daripada guru. Itu antara isi yang perlu ada untuk menjawab soalan kebat. Yang huraian lengkap dan juga kesimpulan, cuba anda terokai, jawab dengan baik. Baiklah murid-murid sekalian, kita telah sampai ke penghujung sesi pembelajaran. Pada hari ini murid-murid telah menguasai objektif apa yang kita pelajari. Ustaz berharap agar murid-murid faham dan dapat mencapai objektif kita pada hari ini. Teruskan pembelajaran walau di mana saja kita berada, kerana dunia kini hanya di hujung jari. Terima kasih kerana menonton, dan Ustaz berharap ianya dapat membantu murid-murid di dalam kelas dan di dalam peperiksaan. Sekian saja untuk kelas hari ini. Sehingga berjumpa lagi. Bye. Ilal liqa. Ma'assalamah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.